Adi na tupod. Nati mo pod. Kinat nga pod. Papakabuhi na naman kita. Bugas, bugas mula. Ubos na daw, nagmahal. Di na daw la bugas. Sahig, sahig. Basta gud it gasolina. Maiha na iton tigpapatantikan. O, nindot kay diri na pa gud tira naubos. Umubos ba iton baha, 50 an dira, pagkataas dira mga 10. Pag-ubos iton dira, 5. Igpapabilin gud. Kasi di ta kakakuri hit paghataas hit gasolina. Kay pinasasangilan man natin ibang mga produkto. Ano man it kakan makulina. Kasi ano man pagpinag-ibata ko nito. Problema na ako nang dili, kay diri kita nagkakaurusan. Hunahunaan ninyo. Iton amon pinangadman kuno dinhi. Ita kinukuha kuno didto, ito na kuan. Ito kuno, ito nga, ano ito? Iran? O di? Nga, oo, nga, kuan, di basta nga kanan Middle East. Ito kinukuha kuno iton didto. 20% na. Oo nga naman. Kaya naman nga. Iton 80%, hain man kuno iton dida. Kay ano man nga nagkikinuha kita nga, ginipindirong ka. Mahal kuno iton kuan, kay tikang kuno ini didto ha kuan. Tikang kuno iton didto ha Iran. Oo, Middle East. Pira la ta kinukuha Middle East, kay amo kuno kinukuha didi, adi na 80% tikang Singapore, tikang Malaysia, tikang didto kuan nga, mga kuan. Ano pag kuno nila? Kay ano nga nagmamahal kuno kita dinhi? Kaya siya kuno ini, kay di kuno kita nagkakaurusa. It aton kuan kuno napadara kuno tikang mga negosyante. Kay kasi parang pagbawi man ito ni mga negosyante, nasuporta ha ira politiko. Bawi, sobra pa. Kadali la nga pag-angat, sobra-sobra hira. Kaya sa lahat ng sesi, ang mga riko, amo nagriko. Hindi, no, kami. Lalo na pobre. Kaya mga ano pa, di kita mga pobre, di mga alagad man kita. Ang pagpalit. Okay, ginagamit ta gud. Ano naman la, ano na pa man la nga Huwebes. Aw, ano na pala, ano na pala nga Huwebes. Kasi nga taga MacArthur. Pag ngadto ka MacArthur, Dahil ti 3,000 an usa sa ako nga Jaguar. Makakalabay ako dinhi ha Gymnas. Nagkukarit nga, ano ini? O, di pa Gymnas. Dida ha, asya na Gymnas, pero an baligya dida niya, kamote. At lalaki nagdadara nga kay kamote. Balik ako. Kay mangaram ako dida, sa kamote dida pinapundan, tag 200. Siring ako na, baligya nga na kita iyo kamote. Oo, tikang didto hiya ha Quirino. Nagtagpira man siya na. Law tag 100. Nakalagay lagi daw ako. 100 la. Kay da, kanang 100. Kung baga dida pinapundan, 200 na ito. 200. Pag-anyada ko la sa Bagti. O, may-ada liwat ha Bagti. Kaya nagkuha dida ha Bagti, iba nira. Ara pa sangkot sa Nagkakarga hin pitsay, nga Negros. Nakain na natin pitsay. Okay na natin ito tanong. Pira niya pitsay? Yung tag 25, wala. Ano, wala 25. Samantala, ang ating yung 25, 50. Eh, kasi nga, aw. 50 na kinapunda. Takay dako pang pala. Nakakalabas na, sir. Kay ginre-repack na mat nira. Kasi nagpakakuan, nakain man ang mga paplito. Amo na pala, pinapasok din ang mga baro-barato. Pero ang iribo, wala yun. Kaya ang baka, tagpira. Ayan na la, sideline. 500. Ano niya nila? An baboy, tag 400. Pobre nga, eh, pobre. Eh, di ka man makuan, di makapalit ka man, di da, kay nahikakaon ka man. Diri pa kami magdadamon tawo, kay nanginginahanglan pa kami. Crisis! Nanginginahanglan pa kami hin duro, eh. Apriso ka dira. Diri. It mayad sigurado. Nanginginahanglan gud hin. Mayo, kulang ito yun. Ato na ito. Agosto nga, oh. Agosto. Mayo, kay nagbubuwas-buwas, ano? Para tit Agosto. Ano yun? Ano, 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 ano? June 19, 20 man kami. Maiha pa man ngayon tim kuan, pagkuan hit tuba. Niya na la ito. Ay, aw, mo, painat yan, aw. Pipira ka container. Duha ngani. Butang it hiya, bislat kanan usa. Wala pa mga pagpakayan, akong Mas maupay na ti tama, kanan duha ka bulan. Asa ngani, butang hiya para di mahubya. Kita pira ngani. Para pakpakagpaki, ano, wala pa mga kaming Kaya ato na ngani, atin na quarter kan didto. Makaka-sideline ka dito. Mayo. Agosto. Kasi iton. Sino? Di nga. Comment? Pagka-sideline. Ay, pangalan, ibang mga tauhan, kompa. Barado. Pero dapat yan ang panginanuhon. Di man liwat naruruyan nga pamumuligan. Ang mga tama. Nakakaupay naman dapat kay nakakaalalay magpamatay it banwa, spray. Asa ngani liwat it akon. Sa ito. Di na ora-ora hin guol. Pero tak binubuhat, di lang nagtatakin-takin kay Ada tsonog. Kukang kang bala laktaw-laktaw. Siya na ngani, kay tsonog, di mo ngani pagkuanon. Pero ngani niya na nga. Di na do nga imo kuon. Di na, luyo ni Radilson. Di mo ta nagtiro. Taktak la adto. Ambot andi tong kaluagan kun hin-o an binanat. Waray kuon, waray ubang nga nadali. May da gad. Ubang kanay. Ang kada. Dudes. Kaya ni, ang kang kadisal kuon. Kalamansi, waray ka Waray, waray kaabot ada. Haros kuno maabot. Di daw. Ngana, kun diri adto nahawanan siguro. Gilid. Oo. Asa man pinakaimportante? Kandidato nga nakadto. Kay nakadto na didto dapit. Kaya pero di ka pa makawantbot nga basta't gilid. Di ba anak Asikaso mo. Anak pagsum nga duduha nga dagko nga kahoy? Asya naman na didto nga iya. Tapos pakadto na tanim. Diri, tabok pa. Harayo nga ton akon. Siguro an kuan pa. Di ka na nasunugan, laos pati hito na poste. Ah, rayo. Kuan ngani dida. In agsam ngan hin kuan, an din kunta nga Imo paghirot kay gulit didto, mga gilid gulit, una. Dapat nga nasunog na la nga nakadto kay para ngadto na la kunta ka pag-agi. Alayo. Sus, nga naking karayuan pa mahini pagkita ko kakulop. Ito, sunod na. Kay masusugad ngani. Tapos, ika, pirmi mo na aagian, di naman sisighutan. An didto, ito niya na di na ininagian, ako kadala ito, kukuanan. Pasisighutan, bisti namang inagi. An inod nga nasirab, padayon na lang ito. Butasan na lang ito. Makadiretso pa lugod it motor. Diretso lugod. Diri, pero didi ha Canada nga. Ada la ubos it motor. Kaya gad liwat ito, kun kaya it nga sagkahon. Karuyag mo magsakripisyo. Kay pwede mo magpaluagon, it mapuksot ito, dida. Kay hindi ito mugot it tag-iya dida ha ubos. Kay di damo man it tag-iya, di man usa la. Siya la, kay iba awaon. Pero ako kung kakalsadahan la ngadto ha amon ha bukid. Bispat may lubi nga matara. Tatamnan na gad la tumos dit gilid. Ngan makakapagpreparasyon ka na la gud kun hain mo bubutangan it kalsada. Ngan it mga tanom. Waray gud. Waray na ngani, naudong na ngani, waray na kadugtong ini ira. Ini na ngani. An simento. An nga kun ambot. Yana nga pagbakasyon ini. Waray problema ngadto akon, diri gad ura-ura siguro. Kay nagiging masighot man la iton, kay ito na mga kahoy nga ak di pinangungutod, kay na. Sino ngani, kasi sinisiring ngani kabataan, pagkatao, tiki natataw-an la ako. Kapag kita kay, karoy ko nga ate, kami ngani, kuno, di kita amo. Mas masirom pa hini. Manunulis kay, ano pala an edad han pagkinadto na ha uma. An may-ada pa ngani kuno manok ni tatay. Alas 12, ala 1. Alas 11 kuno, alas, oh, mga sa dito. Nasagka kuno kami hiton. Hira man la nga duha anak pinasasagka hin. Sige, kay kinatataw-an la ako. Kay gihinay-hinay la hira. Waray pagdadag, kabataan kami paglaliman. Ano na kami nga oras sinagka, di ba? Alas 5 na nga adto. Bis ngani alas 5 nga ta uma. Nakadto pa man it pagtubong. Amon ngani kuno ate, malamrag la kuno hiton, it nga didit igbaw, it kakamulagan kuno it banwa. Asya la kuno dit malamrag. Dito tamon, di ka na ura-ura kay hira Rodel, para agi man dito tiya kabugtuan. Mga nakamotor, mga taga Cambilya. Isit utoy malagay. Ara kay ara man ira ngadto. Sa tirat para lagas na dito. Bumasa man la kami didto, kami nganit nalabay didto ha ak. Kikinuligi, kay binabaton ko man liwat. It lang nga hungak pa to, di Kuya Arto. Baka mat nga bughat. Ira kasi adto pa halungid. Harani na ha. Kuan panaugan. Ira to na. Kasi pagkuha ng dilaw, aw, ano, silo. Tingnan sa suwaron.